Ҫуралакансен шучӗ ӳснӗ, пурнӑҫран уйрӑлакансен чакнӑ. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтӗр медицина тытӑмӗнче мӗнле улшӑнусем пулса иртнине тишкерчӗҫ. Кӑҫала палӑртнӑ ӗҫсене те сӳтсе яврӗҫ. Транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗ Владимир Доброхотов пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра кӑҫал регион тата муниципалитет шайӗнчи ҫулсене тӗпрен юсассипе нумай ӗҫлӗҫ. Кун валли 1,5 миллиард тенкӗ тӑкаклама палӑртнӑ. Ҫураки ӗҫӗсем ҫывхарнӑ май ял хуҫалӑхӗнчи пулӑшу мелӗсене те тишкерчӗҫ ларура. Кӑҫал выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетме республика бюджетӗнче 9 миллион тенкӗ, паха йышши вӑрлӑх валли 29 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Михаил Игнатьев ҫак укҫана муниципалитетсене кӗске вӑхӑтра ҫитерме хушрӗ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова пӗлтӗрхи кӑтартусемпе республикӑра халӑх йышӗ пине яхӑн ҫын ӳснине пӗлтерчӗ. Вӑтам пурнӑҫ тӑршшӗ 71 ҫулпа танлашать. Медицина пахалӑхӗ ӳснипе те ҫыхӑннӑ ку. Пӗлтӗр 12 медицина учрежденине тӗпрен юсанӑ, компьютерсемпе ҫӗнӗ йышши оборудовани туяннӑ. Виҫӗ ҫулта 100 фельдшерпа акушер пункчӗ уҫнӑ. Кӑҫал тата Шупашкарта онкологи диспансерӗн хирурги корпусне уҫма палӑртнӑ. Ӗҫсен 75 процентне вӗҫленӗ ӗнтӗ. Ҫӗнӗ васкавлӑ пулӑшу проектпа килӗшӳллӗн ҫӗнӗ машинӑсем уйӑрнӑ. Больницӑсенче черетсене сахаллатасси пирки те шухӑшлаҫҫӗ министерствӑра. Медицина пулӑшӑвӗн пахалӑхне ӳстерес тӗллевпе ҫӗнӗ поликлиника проект хута каять. Ӑна республикӑра пурӑнакансемпе канашласа ыйтӑмсем урлӑ йӗркелӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков.